Los osos polares son uno de los animales más terroríficos de la naturaleza, pero ¿sabías que cuando vienen al mundo son totalmente inofensivos? Nacen ciegos, sordos, sin dientes y casi sin pelo. No pueden ni siquiera caminar. Dependen completamente del calor corporal de sus madres. Y es recién al mes de edad que abren los ojos por primera vez. Y tienen que esperar unos meses para ser esas criaturas tan violentas y terribles que conocemos hoy.